Baa rancaknyo ibu-ibu di Minang tu, Pak? Pipinyo pauah di layang, daguaknyo labah tagantuang, bibia tipih asam saulek, iduangnyo co dasun tungga, gigi putiah jo bintang timua, bulu mato samuik baririang, rambuik panjang mayang taurai. Ah, sampai sinan nyo, nan di tangah ndak buliah disabuik. Tu di bawah lai. Tumiknyo co talua buruang, batihnyo co paruik padi. Kalau itu kriteria urang rancak di Minang, dicari ka bini urang nan samparono model itu, ndak ka babini sampai mati tu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الذي خلق الإنسان في أحسن تقويم، وهدانا إلى صراط مستقيم، وبعث النبيين مبشرين ومنذرين، وأنزل معهم الكتاب بالحق ليرشدوا الناس إلى سبيل الهدى ويخرجهم من الظلمات إلى النور. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله، صلى الله عليه وسلم، لا نبي بعده، أما بعد. قال الله تعالى في كتابه الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء، فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك هم الكاذبون. صدق الله العظيم. Al-Quran surat nomor 24 atau surat An-Nur ayat 11, ayat 12, dan ayat 13. Nan kito hormati Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Jamiak Nagari Ladang Laweh, Kecamatan Banua Ampu, Kabupaten Agam, Sumatera Barat, Negara Kesatuan Republik Indonesia. Nan kito hormati Inyiak Wali Nagari, Bapak Camat, Bapak anggota DPRD kalau ado. Biasonyo ari ka pemilu ko, caleg-caleg tu rami ko masajik. Nan dihormati niniak mamak nan baurek baka tunggang, badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, babungo rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Nan baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo. Digampo indak tabokekkan, di badai alun ka tauliang, konon kok goyang angin lagu. Kito doakan niniak mamak di nagari Ladang Laweh ko sehat wal afiat. Makinnyo palaweh ladang tu andaknyo. Ado lo niniak mamak, pi ndak siko doh, manjua ladang sagalo. Sawahnyo jua, ladangnyo jua, parak karambianyo jua. Nyo jua, tu ndak niniak mamak namonyo, niniak ngangak. Ya kan? Nyo niniak mamak ko nan singkek diuleh, nan kurang ditukuak, nan taserak ditampuangan, dikampuangan, nan senteang dibilai, ndak basi-abih doh. Lai tadanga niniak mamak tu? Ha, yo, ko indak jan jadi niniak mamak yo. Nan kami muliakan, alim ulama, cadiak pandai, nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat. Kok duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata. Aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Mudah-mudahan para ulama kito semakin hari semakin bertambah. Dengan adanya kita menyuruh, menyarankan, mengarahkan anak cucu kita sekolah ke pesantren. Sebab tidak ada di SMP dipelajari kurikulum bahasa Arab untuk membaca kitab. Jan lai di SMP, di sanawiyah pun ndak ado. Ya kan? Ha, jadi kalau ingin ibu-ibu, bapak-bapak, ulama ko indak abih, samo-samo manyarankanlah awak ka minantu, sarahan anak ka parabek. Sakolah ka parabek, mambari bareh ka taluak, bialah kaji kurang dapek, asa badan lai gapuak. Iko kaji ndak dapek, badan kuruih lah. Ya, kalau indak, saya. Mudah-mudahan ulama kito ndak putuih sampai hari kiamat. Amin. Kami muliakan dan kami hormati dan sangat kami banggakan seluruh ibu-ibu nan masih karajo suaminyo jadi pegawai negeri, itu ibu-ibu PKK, Dharma Wanita. Kemudian ibu-ibu nan tagabuang di wirid-wirid, ado namonyo wirid mambaco surek Yasin jo surek Al-Kahfi. Ado wirid gabungan BKMT. Ado ibu-ibu yang tergabung dengan organisasi Muhammadiyah Aisyiyah. Dan juo ado ibu-ibu spesial kapalo julo-julo. Kasadonyo disabuik itu bundo kanduang. Buliah ambo batanyo ka ibu-ibu? Baa mangko ibu-ibu disabuik bundo kanduang? Lah salamo ko iduik indak tahu doh. Baa mangko diagiah namo bundo kanduang? Waden nan manganduangnyo. Ha. Ado nampak di ibu-ibu salamo ko urang jantan manganduang? Nan gadang paruik banyak. Tapi nan manganduang ndak ado. Presiden pernah lalok di paruik bundo salamo 9 bulan. Ustad pernah lalok di paruik bundo salamo sembilan. Kajilah pejabat-pejabat tinggi itu. Menginap semuanya di dalam rahim ibunya. Kenapa namanya rahim, sedangkan rahim itu nama Allah? Di dalam rahim yang berlapis tiga itu, fi zulumatin salas. Itu disebutkan Allah dalam surat Az-Zumar. Rahim itu tiga kegelapan. Jadi tiga kulit yang tebal supaya anak empuk tidur di dalam. Tapi dia tidak kelaparan. Dia mendapat saripati makanan dari makanan yang dimakan oleh ibunya. Dia dapat bernapas melalui tali plasenta dari oksigen yang dihirup oleh paru-paru ibunya. Itu mangko masuak narako anak nan durako ka ibu no. Ndak ka tabaleh jaso ibu tu, bara nan ka kayo awak. Jan durako ka induak nak. Kalau durako awak ka induak, anak awak nanti durako lo ka awak. Iya kan? Nyo panggang babaliak, sipek baulak, tabang batimbalan. Ko indak anguih sabalah panggang tu. Siapa yang ada durhaka kepada ibunya, maka salah satu sekurangnya dari anaknya akan durhaka kepadanya. Jadi, ibu bundo kanduang ko sangaik kami banggakan. Baa lai mangko dibanggakan? Baliau ko ka unduang-unduang, ka Madinah, ka payuang panji, ka sarugo. Itu fungsi ibu untuak suami. Tu makonyo jan mamparanakan pitih, jan makan riba, tu ka unduang-unduang ka narako tu. Tapi kalau mamakan yang halal, tu ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji, ka sarugo. Kok iduik tampaik baniaik, mati tampaik banazar. Ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Ibu ka mandanga ambo mangaji kamari atau ka lalok? Bah, mangko lalok. Nampak di ambo dari ateh ko, baa lai ndak bisa. Iya kan? Iya kan? Hah. Parak siang baliau ko lah tibo di rumah anak ambo, japuik ambo tadi, ah. Iya kan? Sajauah tu jalan nan ditampuah. Kadang-kadang macet, kadang-kadang lancar. Tu tibo ustaz mangaji. Biaso dalam YouTube, sajo caliaknyo. Lah tibo inyo, tu awak lalok, lai bataratik awak tu. Jan lalok, yo ndak? Agiah maaf, Bapak Ibu. Itu untuak panjagoan urang lalok sajo. Ndak ado kan bao bangih ka ibu-ibu dah. Lai sehat ibu-ibu, yo? Tapi nanti mati juo caliak lah. Ya kan? Awak yo sehat kini, alhamdulillah, yo. Tapi bisa ndak di antaro awak nan sehat ko mati sudah mangaji ko? Ambo se ndak tahu lah. Ado Ustaz Marnis Bahrum, itu sadang bakutubah maningga. Kalau Allah amuah manunggu, ternyata tidak. Kalau ajal ndak sampai, sadang bakhutbah, alun salasai khutbah lai, maningga. Baa kok ndak nyo sudahan dek Allah? Lah sudah ustaz tu khutbah tu, lah nyo bawa lo di jamaah makan lontong, makan bubua samba, makan pecal. Ah, tu nyo sanda tu, kok mati, mati lah lai. Kalau kanyang paruik tu. Kok ustaz ko alun makan lai, lah mati tu. Khutbah tu alun salasai lai. Ah, begitulah, ah. Ajal. Ndak tahu masing-masing kita. Jadi bisa saja sudah kita tausiah ini, kecek pengurus, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Telah berpulang ke rahmatullah salah seorang jamaah Masjid Jami' Ladang Laweh yang tadi antusias sekali mendengarkan wirid Ustaz Ristawardi. Tapi lah singkek pandang ka dunia, panjang pandang ka akhirat, cupak panuah gantang balanjuang, angok babaliak ka nan punyo, dipancuang talang ka turak, diambiak ka sambang dadiah, labiahnyo ka kayu tundo, malang ndak bisa ka ditulak, mujua ndak dapek ka diraiah, lah bapisah badan jo nyawo. Sudah baliau tu salat asar, paniang, dibawa ka puskesmas, ndak tertolong lagi. Sekarang jenazah sudah terbujur di rumah duka, baiko sudah, baiko pai kito malayat basamo-samo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sia ningga, Kak? Sia ningga, Kak? Tu nan basanda di dindiang mandanga kaji tu je. Bisa ndak? Alah, ya, nan basanda jan takuik. Bisa lah. Itu contoh sajo. Ya, taruih sajo. Nah, macam itu. Jadi, bisa saja kita meninggal. Ha. Jadi, sabalun maningga, ikolah nan basamo-samo kito pikiakan, tamasuak ambo untuak diri ambo. Awak ndak bisa bela-mambela nanti, Bu. Dah, pahalo ambo saketek dah, uda rajin sumbayang ka Masjid Jamiak dulu. Kini tibo lai di akhirat, bagilah pahalo uda tu jo ambo. Lai bisa istri mambana ka lakinyo cak itu? Kalau kini mambagi arato bisa. Juga suami minta tolong kepada istri, "Kamu itu rajin wirid Yasin, BKMT, dan ke mana-mana kamu pergi wirid. puaso sunat Senin Kamis. Deh, Uda barek timbangan ka kida ka masuak narako Udanyo. Tambah lagi lah Uda pahalo nan lain tu. Lai bisa? Ndak. Jadi, iduik nafsi-nafsi itu nanti di akhirat. Kalau kini jan dibuek nafsi-nafsi itu. Jangan. Ndak bisa satu orang terlepas dari bantuan orang lain. Iyo apa ndak? Ado urang kayo di tangah jua ko, iyo kan? Tu tamannyo se 4 miliar apo. Taman rumah untuak bamain-main, jo kolam ranang, tu 4 miliar. Bara pambantu di rumah ko, ko kecek. Mano ninyo Jakarta tingga mah, untuak pambantu sajo buek rumah tu. Ini bapak-bapak. Iya kan? Nah, semakin banyak kekayaan, semakin gadang rumah, semakin banyak awak membutuhkan tanago urang. Iyo. Cubo buek sarumah sarupo ambo. Rumah ustaz ba, rumah BTN, bangunan tidak normal. Ketek biliak no, kasado no. Iya kan? Ndak pakai pambantu doh. Anak se manyepek surang, lai tahu manyepek. Ha, lai. Jadi di dunia jangan hidup nafsi-nafsi. Kita butuh tenaga orang lain. Kita butuh bantuan orang lain. Rasulullah kekasih Allah berhasil selama 22 tahun, 22 hari, 2 bulan 22 hari menjadikan Islam masuk ke pelosok dunia. Tapi tasabab di baliau surang? Indak. Sia urang cadiak pandai mambantu baliau? Abu Bakar Siddiq. Sia urang bagak mambantu baliau? Umar bin Khattab. Sia urang kayo mambantu baliau? Khadijah bini baliau, Utsman bin Affan, Abdurrahman bin Auf, urang kayo-kayo. Sia nan mambantu baliau jo tanago, urang tu cati bilang pandai, nan capek kaki ringan tangan, alun disuruah nyo lah pai, alun ditagah lah baranti. Inyo cadiak, Salasa pasa Banda Buek, ka balai nak rang Padang Basi, ciek diaja ampek dapek, manggeleang guru maajai. Siapa dia? Pemuda lincah yang bernama Ali bin Abi Thalib. Jadi Nabi itu ndak berhasil sendiri. Apo lai wali nagari. Bamusyawarahlah awak jo rakyat, a nan ka dibuek. Bantuan nan datang dari pusat tu jan dibawo babini. Lah banyak kini nan masuak pinjaro wali nagari, Pak. Bantuan nan 2 miliar dari pusat tu hanyo babini ciek lai jo pitih tu. Karano ndak ada musyawarah. Di nagari Ladang Lawai ko lai ndak masuak pinjaro wali nagari? Ndak, alhamdulillah. Hati-hati. Kini wali nagari ko ambo caliak samo gadang jo anak ambo sasadonyo. Bab itu, karano memang ambo lah gaek. Iya. Nah, itu. Jadi hidup ini harus mengatur diri dengan peraturan Allah. Apo nan ambo baco jolong sudah baco alhamdulillah tadi kan? Surat Nur, yo tu. Sabalun itu kato pambukaannyo, taqwim. Khalaqal insana fi ahsani taqwim. Ado ibu nan sakolah di Parabek tu? Lai, taqwim tu a namo kalimatnyo? Masdar. Alhamdulillah, lai takana kajinyo. Isim masdar. Aratinyo tu, manusia ko diciptakan dek Allah sebaik-baik kejadian. Cubolah caliak gajah di ibu, ma nan rancak di ibu? Caliak lo harimau. Iya kan? Ndak manga-manga jo awak bantuaknyo. Harimau tu kok diagiah bulunyo hand body, lai sarancak kulik awak? Indak. Gajah tu nan indak, nan lai kasek ateh bawah. Abih hand body sadorom ndak amuah kuniang kuliknyo. Iya kan? Ha, tu. Jo jin mah rancak jo awak. Jo malaikat gagah jo awak. Malaikat dak bisa dinilai apokoh malaikat ko ganteng atau cantik. Karano nyo ndak pernah tampak. Tubuhnyo energi, tubuh awak materi. Deh, gantengnyo apak tu lai. Deh, cantiknyo ibu tu lai. Kenapa? Karena tubuhnya kelihatan, wajahnya tampak. Sahinggo dek urang Minang, ibu-ibu rancak ko ndak tangguang pujiannyo. Baa rancaknyo ibu-ibu di Minang tu, Pak, pipinyo pauah di layang, daguaknyo labah tagantuang, bibia tipih asam saulek, iduangnyo co dasun tungga, gigi putiah jo bintang timua, bulu mato samuik baririang, rambuik panjang mayang taurai. Ah, sampai sinan nyo, nan di tangah ndak buliah disabuik. Tu di bawah lai. Tumiknyo co talua buruang, batihnyo co paruik padi. Kalau itu kriteria urang rancak di Minang, dicari ka bini urang nan samparono model itu, ndak ka babini sampai mati tu. Bab itu ado se caceknyo nan lain. Ya kan? Jadi, mancari bini, mancari jodoh, baa, Ustaz? Caliak bantuak calon awak tu, tu caliak lo bantuak awak di camin. Alah, saimbang lah tu. Ya kan? Kalau rancak na bini dari awak, Pak, nyo keceknyo pakasiah di urang. Ko paja ko bantuak kaleru, bini rancak lah, cak. Ah, kalau buruak na bini dari awak, Pak, malu awak mambawa baralek. Alah sapadan jo awak lah tu. Ambo dulu, Bu, kan ambo basandiang jo anak daro tu, tu. Ah, kecek etek ambo, setelah urang baralek turun, "Odi." "Iyo, Tek." "Mirip nang jo bini ang kan." Ndak tangguang gadang ati den tu, Bu. Iyo kan? Barati bini den tu saimbang jo bantuak den. Kan ndak baa badan sakik tinggi ko kan? Ha. Kalau di Padang, bangih urang. Atau mangko urang basambah, nyo pantun ni urang basandiang ko. Anak daro jo marapulai, bak talam jo taduang saji, bak kapuran jo saoknyo, sikua ikan sikua kulari, samo tajalo kaduonyo, ciek bulan ciek matoari, samo bacayo kaduonyo. Itu kutiko awak jolong nikah, umua ambo 24, umuanyo 19. Ah, kini lah bantuak taruang bauok muko tu. Karano lah gaek. Abuak bauban, bulu mato bauban, bulu iduang bauban, jangguik, ha, bauban. Atau jadi kita di dunia ini berubah fisik kita. Maka kita berusahalah selama hidup di dunia mencari tiket ke sorga. Ajan kito lakukan nan dikecekan ayat tadi. Surek Nur nan ambo baco tadi, a mukasuiknyo tu, Ustaz? Kalau ado isu-isu yang sekedar isu baru, tu disampaikan urang ka awak. Ndak usah disebarluaskan isu tu. Redam satibo dek awak. Ndak dikecekan ka nan lain. Kenapa orang mukmin dan orang mukminat tidak berbaik sangka saja ketika mereka mendengar isu yang belum jelas? Benar tidak? Baa ngko ndak babaiak sangko se nyo, baa ngko nyo tebarkan isu tu. Kalau iyo isu tu, bisa ndak urang nan mancaliak tu mambawa saksi ampek urang? Ha. Tu ayat 13-nyo. Jadi, kalau kito kaum muslimin ka manangkok urang bazina, kan kumuah kampuang dinyo tu. Awak ka manangkok, ha, kumpuan saksi ampek urang lu. Samo-samo paiak ka sinan. Awak sorang, saksi sorang. Ah, urang nan ka dikumpuan ko, ciek ka ladang, ciek ka pasa, ciek marantau. Iyo kan, nan ciek lai pai balek. Ah, urang ko lah sudah jo bazina taruih. Allah kan tahu nyo bazina tu. Tapi ndak boleh kita menuduh kalau hanya sendirian melihat. Ya kan? Walaupun nyo lah bazina, saksi ndak ado. Begitu Allah memelihara nama baik. Ado awak kadang-kadang tadanga isu ko basampaian ka si A, si A, si B, si B ka C. Alun jaleh curito tu bana indaknyo lai, urang lah tahu sakampuang. Mariangik urang nan di isuan tu. Malu no. Padahal kajadian no ndak saromantun. Tu bahaso awak nan, Bu. Ya kan? Kalau di Padang ndak sarupo itu. Kalau di Bukittinggi, di Agam, ndak saromantun. Ado salamo ko, lah lamo ambo ndak mandanga bahaso tu, Pak. Patang ko kalua dari etek ambo. Etek ambo tu 4 taun tuonyo dari ambo nyo. Pinyo etek, adiak biai awak. Di, yo Tek, manete siang kini yo. Iyolah lamo den ndak mandanga bahaso itu, Tek, dek lah 50 taun di Padang. Kironyo manete ko kumari pai se. Sabanta tibo di Riau, sabanta di Kuantan Singingi, sabanta tibo di Bali, sabanta tibo di Kalimantan, kini tibo lo di ladang lah. Atu manete se namo no tu. Jadi, bahaso-bahaso kampuang awak tu jan lupo. Di ambo dapek bahaso ko tujuah, Bu. Bara? Bahaso Solok, bahaso Payakumbuah, bahaso Sungai Pua, bahaso Piaman, bahaso Riau, bahaso Tanah Data. Tapi nan santiang nan ambo maniru bahaso ko, bahaso Piaman. Makonyo banyak urang batanyo, "Ustaz urang Piaman?" cek. Eh, ndak, ambo urang Agam, cek. Dek bahaso nan ambo pakai tu bahaso urang Piaman, Pak. Pulangnyo di Jakarta tu, ah. Iya kan? Tu ditanyo dah, "Dari ma jo?" "Awak di Jakarta nyo," cek. "Bara urang jo?" cek. "Ampek urang," cek. Iya kan? Ipa awak, besan awak, urang mando awak, mak umah awak. Awak sorang se lakinyo, cek. Ampek urang pulang samo jo Ajo, Ajo surang se lakinyo. Nyo ndak itu mukasuiknyo tu. Awak sorang se nan laki-laki. Awak sorang se lakinyo, cek. Sajaleh-jaleh we tukang jaik, tibo di Piaman lah tailor je nyo, cek. A bedanyo tukang jaik jo tailor? Ya, tailor tu tukang jaik yo, tukang jaik tu tailor. Ayat nan kito bacokan tadi, ba mangko turunnyo dek Allah. Jadi ayat ko ado nan asbabun nuzul, basabab turunnyo. Ado nan indak. Apo asbabnyo ko? Istri Nabi difitnah urang. Bam ko takana lo dek ustaz ka mambaco itu siko. Awak ka pamilu lai. Awak lah banyak kini ko fitnah mamfitnah. Apak mungkin tahu, salamo ko ado tadanga dek apak Muhaimin ka dipanggia KPK? Ndak kan? Alah deklarasinyo sabagai untuak wakil Anies, ka dipanggia KPK lah. Itu nan mancari ilik-ilik namonyo. Ilik-ilik tu ndak ka basuo doh, Pak. Nyo dalam tanah bajalan basisuruik lo. Lai tahu, Pak, binatang ilik-ilik? Nyo dalam tanah, jalannyo ndak ka muko doh, ka lakang. Itu ndak sakadar istilah tu doh, ado binatangnyo tu. Kalau mancari ilik-ilik tu, nan tak mungkin. Baa mangko ndak sajaknyo jadi menteri dulu dipanggia KPK? Baa mangko kini? Ha. Iya kan? Ha, situ nagari awak ko kini, Pak. Kalau ado isu sadang santer dikenal masyarakat, ado isu ketek, ha, ditinggaan iko. Supayo urang lupo. Iko di-PTS-kan selek. Karano ado anau terlibat sinin. Dek anau terlibat, kalau iko ditaruihan, anau kanai. Ha, di-PTS-kan. Payokumbuah Koto Suliki, koto nan ampek di tapi bukik, ka suok koto nan gadang, tampak nan dari Gunuang Sago. Baa ko lah lai nagari kami kini, makin diubek makin sakik, tawa taserak biso nan datang, dokter maubek lah damam pulo. Nah, itulah keadaan nagari ko kini. Dokter nan tukang ubek tu nan alah damam. Salah ka Allah, ambo minta maaf. Salah ka Allah, ambo minta ampun. Salah ka manusia, minta maaf. Lai diagiah maaf ambo tu, ah? Jan disumpahi ambo ndak? Sudah bini ambo lah mati, ambo ibu sumpah lo. Ya kan? Ha. Bapantun ambo buliah, cek? Dima jalan ka Taluak, sabalah ka sinan Padang Lua, Bukik Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Alah ambo lapeh jamaah jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ah, bakirok lah lai. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu. Tu bahaso lamo jo tu. Bahasonyo lah dipersilakan ibu pulang. Ya kan? Bahaso lamonyo baki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.